Byenveni dan topik konversasyon. Sirman mon konnen ou nou vwar Lespri pe sante, roule, roule pti Aurora, anmenn mwan La Digue, byensir, tre byento, nou pou mont La Digue pour al selebre lafet Notre-Dame de l'Assomption. E zisteman, dan topik konversasyon, se sa ki nou pou koze ozordi bomaten. All the way from La Digue, dimoun La Digue in sorti La Digue, byen desann, zis pour vin kot nou ozordi bomaten, pour vin donn nou en pe detay. Ozordi bomaten, nou zwenn enn parmi bann manm organizater lo sa komite, byensir, ki zwenn mwan ozordi bomaten. En figir ase familye, me premye fwa i vin kot nou dan Bonzour Sesel ozordi bomaten. Sesel, mon prezant ou avek Msye Colin Constance. Bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon byen, mersi, ou menm? Byen dormi, byen leve? En pe boner. Colin i dir mwan, i pa dimoun ki lev granmaten, se lavi marye koumsa i ete. Yeah. Bezwen bouz granmaten. Yeah. Si ou pa ti pe vin kot mwan, ou ti La Digue, la keler ou pou leve? Dan bann 7h30, pe al 8h. Colin, 7h? Non, me sa i tata sa. Yeah. Savedir ou mank en pti gin lape bomaten la? Yeah. Ou ti a met alarm? Mon'n mete alarm in sonnen. Mon dir mon a dormi ankor en 5 minit apre. Pa dir sa. Ler alarm i sonnen la, leve. Yeah. Akoz si ou dir ou pou peze, ou pou dormi la, ou fini. Yeah, fini. Erezman selman ou'n arive. Akont mwan lanmer, konman i ete, i ankor pe fer dominer lanmer? Lanmer i oke. I en pe brouye ant Praslin avek Mahé selman. Selman, by the time mon lo bato, mon pe vini, mon pe dormi. So, mon pa pe really santi li. Ou pa pe santi li? Yeah, mon pa pe santi li. Ou en dimoun ki ganny mal de mer ou? Non, pa ditou. Mon fini abitye by now. Ou abitye. Yeah. Konmsi, detanzantan ou fer sa traze Mahé, Avan sa, letan mon ti pe reste Mahé, mon ti pe travay isi Mahé, dan weekend mon ti abitye mont La Digue. Yeah. So, mon fini abitye ek lanmer by now. Ou'n fini abitye avek lanmer. Pe ale menm taler menm la? Taler, yeah. Zot pa tarde. Sa ki mon kontan avek zot bann dimoun parey La Digue la. Zot vin kot nou, zot pa tarde, zot vin en pti kou. Apre, byen bomaten menm, konman zot sorti la, zot pe ale menm. Colin, byensir, ou en manm organizater lo sa komite, sa en lannen ki la, ki nou pe koze, nou pe koz nou aktivite Notre-Dame de l'Assomption, byensir, ki nou dir lafet La Digue. Parey nou dir ki nou konnen ki mannyer in ete dan lepase, bann lannen presedan, nou konnen ki mannyer i ete, tanzantan i annan keksoz ki pou fer nou kontan. Alor, annou vwar bann keksoz sa lannen, ki mannyer i pou ete. Toudabor, si ou pou zis tir laliny lo lannen pase. Ki ou kapab dir lo lannen pase avan nou vin lo sa enn lannen? Lannen pase, mon krwar aktivite ti en pti gin pli mwens, mon kapab dir, akoz zour ki 15 Out ti tonbe, mon krwar ti tonm plis ver milye lasemenn. Lasemenn. Yeah, and mon krwar sa lannen i tonm, mon krwar, en zour Zedi. En zour Zedi ki is a little bit closer to weekend, yeah. So, bann aktivite sa lannen konpare avek lannen pase pou konmans en pe pli boner around, like, Merkredi, and pou ale ziska Dimans. Yeah, ti sipoze annan aktivite from Merkredi, Zedi, Vandredi, yeah, all the way up until Dimans. I zis, mon krwar, Zedi swar ki pou annan en pe mwens aktivite akoz Vandredi i still en zour travay. Zot pa'n donn konze? Non, pa konze. Zot pa'n pran konze. Ti a wish i pe donn konze. Ti a wish i pe donn konze, zisteman. Nou pe met progranm lo televizyon apartir le 14 Out, i pou ale all the way ziska le 18 Out, sa i sa progranm pour zot sa enn. Wi. Ou komite pour sa enn. Wi, wi, wi. Ki pe organize, sa byensir komite La Digue sa enn, napa nanryen pour fer avek distrik or bann lezot komite sa. Sa lot komite La Digue. I annan bann larestan aktivite ki pe ganny organize par enn de lezot landrwa. Par egzanp, mon konnen kot Avalanche, i annan enn de bann aktivite pe organize trwa bann zour osi, kot Taroza, ki tonm ansanm par lo komite, ki pe organiz bann aktivite from Merkredi ziska Sanmdi osi. And i annan anba kot legliz osi ki pe organiz enn de bann aktivite, mon krwar, pour premye trwa zour. And lamazorite bann aktivite prensipal ki pou ganny fer par komite, and sa i pour tou le senk zour. Sa i pour tou le senk zour. Yeah, correct. E byensir, nou pou vwar, Colin, annou konmans avek le 14 li menm, i annan bann dimoun Mahé ki kontan monte, parey mon fek dir bomaten, debrouye akoz La Digue pe al deborde, tou landrwa i plen, mon mazin lontan, dan lontan menm, konmsi nou ti akey tou dimoun, en pti borde anba lavarank, dimoun i dormi, akse dormi lo la, konmela pa kapab tro fer sa bann keksoz. Pa kapab tro fer bann keksoz, ou bezwen rezerv ou landrwa reste byen boner. Byen boner. Me ki mannyer i ete la, ou'n tat delo, gete ki mannyer i ete? Nou'n ganny en bon pe, nou'n ganny en bon pe, parey mon dir, mon pe manage enn de bann guest house lo La Digue osi, and i annan en bon pe call ki mon'n gannyen boner, depi de trwa mwan avan, ki bann la pe rod landrwa reste, and still la nou ankor pe ganny call. enn de bann dimoun nou Mahé ek Praslin ki pe rod landrwa reste pour vin La Digue. I ankor en pti git landrwa, me pe plen menm, fodre. Mon krwar i preski plen partou, partou, by now. Sa pa fer La Digue koule, pe deborde, pe preski plen, nou konnen mannyer i ete akoz dimoun i kontan vin La Digue prensipalman pour sa lanmes ki ganny fer, mon krwar in dan tradisyon. In dan tradisyon tou sa lannen. Pour tou sa lannen, e mon krwar i fer de a trwa lanmes, e dimoun toultan i monte zis pour sa lanmes, malgre parler nou ganny sa lanmes an direk. Annou reste le 14, nou pran le 14, apartir le 14 out, i annan opening, i annan Moutia by Masezarine, group Masezarine, i annan Bazar Digwa, i annan, apre, bon, nou annan live show by La Digue School Band, e apre nou annan bann, aswar nou pou annan bann show mizikal, nou annan bann santer Mahé ki mon vwar ki zot pe mont La Digue pour vin sante. Annou konmans avek opening. La ou dir opening, opening ceremony sa, seremoni louvertir? Wi, ti sipoze opening ceremony, sa ki pou ouver sa festival, sa festival La Digue avek. So pou annan en introduction speech by DA or MNA, si mon pa sir, Nathalie. And then, apre sa, ki bann aktivite pou konmanse. Nou koz keler sa opening? So nou pe konmans li around bann 6 er. 6 er diswar? 6 er diswar, korek. Kote pou fer sa? So lamazorite bann aktivite ki ou pe war lo sa poster, i pou ant kot sant sosyal i ete avek kot La Passe menm, sa ve dir? Wi, anba kot La Passe, korek. Kot sant sosyal i ete avek kot daycare i ete. So, i annan enn de bann keksoz ki pou ganny plase obor kot sant sosyal, en pe kot pension fund, and lamazorite pou la kot ex Logan Hospital, kot Logan Hospital i ete, so vye lopital, and dan sa semen all around. Tou aktivite, tou konsantrasyon pou la. Tou konsantrasyon pou la around, yeah. Lontan ankor, Lino, mon pa konnen si ou pou rapel, ler ou dir ou pe mont lafet La Digue la, mon rapel, nou letan nou ti kontan mont en semenn davans. Konmsi sa ki ti gou, se ki ou ti war tou sa bann lasal vert, sa bann stall, pa stall parey la, konmela nou servi latant, nou met kat fout o feray, me lontan ou ti war li, dibwa, fey koko, tou zafer, fey sagou, tou keksoz tradisyonnelman, sa ti pou La Digue, toultan nou ti konekte avek sa bann stall koumsa. Eski nou pou vwar sa, oubyen nou pou vwar bann latant feray la? Ti pou byen si nou ti war tou bann stall pe ganny mete koumsa, parey ou'n dir, avek dibwa, avek fey koko and all that, but nou konnen pou pli vit, pli fasil pou set up bann latant, bann stall latant ki Ki pa pou nou. Egzakteman, yeah. But selman, sa lannen, sak dimoun ti sipoze pe set up zot stall, so zot annan zot laliberte ki mannyer zot pou aranze. So i annan enn de dimoun ki mon konnen i pe set up bann latant, and i annan enn de dimoun ki pe build up sa latant, ki pe servi parey bann fey avek bann dibwa. Fey koko, fey latant, yeah? Yes, correct. Selman lo kote kot zot komite, i pa dan zot manda pou fer dimoun fer sa bann stall apre pou plas bann dimoun ladan? Non, non, non. Sa lannen nou pa pe set up any stall, i sak dimoun ki pou vini ki pou set up zot bann stall. Yeah. Savedir zot komite, zot la, konman en komite, zot in prepar en progranm pour tou dimoun deal avek, apre ki zot pou fer avek sa, kwa ki zot pe kontrole la? Bon, mon pa pe konpran. Kwa ki zot pou kontrole? So, basically, more or less, bann entertainment ki pou pe carry out, i bann dimoun ki pe pran bann stall. So, nou pe fer sa lalis bann dimoun ki pou pe vann bann diferan keksoz during sa aktivite. And more or less the day-to-day running of sa event. In other words, zot pe dir zot pe oversee. Oversee, correct. I annan en deadline pour bann stall, Colin, oubyen tou in fini plen la, in fini anmase? By now, mon krwar preski tou in fini plen. Lo kote manze, lo kote labwason, apre bann stall ki pe vann bann keksoz varye. So, by now, mon krwar in fini plen. In fini plen. Yeah. Ler nou pe dir bann Digwa ki dan stall, me bann dimoun ki sorti Mahé osi, i ganny drwa vin pran stall. I annan en pe dimoun from Praslin ek Mahé ki pe pran stall. Nou'n donn priority bann dimoun La Digue ki ti pou kapab met zot bann, pour vin vann zot bann keksoz. But selman nou'n ganny enn de bann request from Mahé ek Praslin. So nou pa pe kapab turn zot down, nou'n pran zot osi. Akoz tou le lannen, i annan dimoun ki vini tou le lannen pour zot vin vann zot bann keksoz during sa aktivite. Profit en pti gin pour ganny en pti mwens an plis, ou annan apepre en apersi petet, en lide kwa ki pou ganny vann dan, apard manze avek bann rafresisman apepre. I annan bann stall ki pe vann bann keksoz varye, so bann keksoz parey zouzou, parey lenz, apre i annan bann stall ki pe fer bann diferan aktivite. Mon pa sir. Non, mon krwar pa. Non, mon krwar pa. I plizoumwen bann zouzou en pe pli modern, mon kapab dir, yeah. Bann ki lo trend konmela, sa ki nou fer vini, apre nou vin vann. Yeah, apepre sa bann. Sa menm, yeah. Lucky dip, en dimoun pli boner, ti text pe demann lucky dip. Yeah, mon krwar pou annan lucky dip as well, yeah. Pou annan lucky dip, si ou pe anvizaze monte, sinon, mon pa tro sir la, sa ler si ou pou ganny stall, me selman ganny kontak avek komite, gete si ou kapab ganny en stall ki pa tro sir, Colin i dir ou pa sir, akoz in preski plen, i annan dimoun osi pe text, pe demande si pou annan bann keksoz tradisyonnel, parey lontan, parey Colin dir, pou annan keksoz en pe varye. Yeah. Dan stall. Apre osi bann aktivite ki nou pou annan, bann game ki pou annan, pou annan en pe bann game tradisyonnel, par egzanp, bann konpetisyon rap koko, bann konpetisyon bous lakord. Mon pa sir si pou annan sa poto lagres parey abitye annan. Zot pa dir mwan pou napa. Nou ankor pe diskit lo la. Nou ankor annan de semenn devan nou, so. Me sa keksoz pli enportan sa, Colin, sa pa kapab mete sa. Yeah, avek lavant a lakan osi. Sa latraksyon sa La Digue la. Tou dimoun i esper sa menm. Colin, konsidere ou lo komite. Yeah, nou ava gete. E lot keksoz osi ki ti latraksyon ki mon osi kontan, se sa zafer tay avek kannar. Pou la? Sa ti, normalman ti sipoze vin anba lavant a lakan, so, yeah, ti sipoze annan la. Pou la? Yeah. Savedir en ta sirpriz osi pou ganny mete laba dan lafet La Digue, i annan 4 zour aktivite lo kote sa enn komite, savedir si ou pe monte, fer li depi lendi prosen, mon kapab dir, ou a gannyen zis en semenn antye, ou kapab pran konze tou. Konmsi ou fer sel semenn ziska Dimans, koumsa ou ganny, Colin, wi, ti konpran konze. Konmsi ou ganny en semenn pour ou, ou kapab dir pas isi, pas laba pour gete ki i annan. Byensir, bann manze tradisyonnel, sa pa pou manke. Sa pou annan. Nou kari koko safran pou la. Sa pou annan. Gato kreol pou la. Sa pou annan. Zis mon nonmen, mon moukat pou annan. Wi, avek ladob bol mayok, tou sa bann keksoz pou annan. Ah, sa fer delo vini dan mon labous letan ou dir sa, ladob bol mayok, tou sa la pou annan. Alor, fer sir la ou pers i byen gonfle, ou portfey i byen gonfle pour ou mont La Digue, byensir, pour aktivite Notre-Dame de l'Assomption, nou tenir le 14 out. Apre son aswar, nou pou annan live show by La Digue School Band, apre Sandra osi pour dan Taroza. Yeah, so as much as possible, nou'n sey fer bann aktivite varye ki napa zis pour adilt, be nou enkli osi bann zanfan osi ladan. So, sanmenm ki nou annan sa school show, sa school band ki sipoze pe perform during louvertir. And then Taroza i annan zot progranm ki zot annan en artis ki ti sipoze perform almost every night for the first four nights. So, i annan Sandra ki pe perform Vandredi swar, followed par bann other artists bann following days. Savedir zot en pti pe an kolaborasyon avek Taroza, lo progranm aktivite. I pa zis Taroza, i annan bann diferan landrwa ki, par egzanp, si zot annan bann aktivite, akoz at the end of the day, sa komite i pour sa lafet La Digue. So, si i annan bann larestan landrwa ki annan bann aktivite ki zot pe fer, nou'n sey apros zot, ouswa zot menm nou'n demande pour apros nou pour keep nou azour ki bann aktivite ki zot pe fer, so that when nou pe market or nou pe promote sa bann aktivite, nou enkli preski tou dimoun ladan. Vwala, en pti pe, akoz toultan La Digue letan zot organiz bann keksoz, tou dimoun i vin ansanm. Korek. Tou dimoun i donn en koudmen parey nou dir, zot donn zot kontribisyon, sa ki fer donasyon osi i donnen. Mon pa pe tann ou pe nonm lotorite distrik en pti pe, zot pa on board? District administration? Wi. Zot osi zot on board. Sa komite i pa zis enn de bann dimoun, i varye sa komite. Nou annan bann stall vendors, nou annan dimoun ki from district administration. So, tou la, nou annan liaison officer ki pe ed nou avek enn de bann kontak and pour process enn de bann keksoz. So, mon kapab dir tou sa la i include. I annan en lantouraz ki pe take care of keksoz. Ozordi le 5 out, dan 10 zour nou pou akeyir lafet La Digue. Eski la ou kapab dir ki zot 90% pare? Wi, apepre 90% pare. Pare. Yeah. E byensir, sa i le 14. Annou al lo le 15, zour lafet 15 out li menm, byensir, le 15, nou bezwen dir sa, byensir, i kit pour lanmes, byensir, Colin, lanmes, konbyen lanmes nou pou annan, keler? Pour dir laverite, mon pa tro sir, mon pa tro sir pour bann zafer kot legliz. Akoz legliz. Yeah, akoz it's a different program. Sa, legliz i annan son progranm pour li, li. Yeah. Me selman lo kote, nou konnen lanmes pou fer, me selman nou a reste azour, nou a gete ki ler lanmes. Nou a fer zot konnen, apre i annan gospel show osi. Yeah, ki pou follow from sa lanmes. So, sa i pou ganny fer o bor kot legliz menm. And apre lanmes, apre sa gospel show, ti sipoze annan en bazar, ki zot ti sipoze pe vann bann parey en Fancy Fair. Kot legliz menm, la? Wi, i pou ganny sitiye o bor kot legliz menm, so that they can raise fund. Sa ti sipoze ale ziska 6 er diswar. And apre 6 er diswar, sa i pou carry on anba La Passe. Desann La Passe, savedir kot legliz, depi bann letan lanmes, tou aktivite, konsantrasyon i la ziska dan bann 6 er diswar. Apre 6 er diswar, la i fermen, roul anba kot La Passe, en pti git marse, a 5 minit ou ariv anba kot La Passe, kot bann aktivite i ete, e ler ou ariv anba, apre mon war aktivite sportiv. Pour le 15, so le 15 pou annan bann diferan sports ki nou pou pe organize. Mon pa sir ki bann sport egzakt, akoz i annan son dimoun ki'n ganny assign pour take care of sa. So ti sipoze annan en aktivite sportiv ki pe ganny fer le 15. Le 15, byensir, lanmes, gospel show, aktivite sportiv, bazar Digwa, byensir, tousala. E apre, letan ou desann pli ba, live show by Easy Going Band, featuring Daniel Ambitious, ankor dan Tarouza. Mon krwar it's an old program, i en tronpri ki'n ganny fer. I pa ti sipoze Ambitious ki ti sipoze pe perform, i ti sipoze DJ Entertainment. DJ Entertainment. Yeah, zis pour klarifye sa. Savedir zot a bezwen amande sa. Wi, yeah, nou'n fini amande, nou'n fini amande, nou'n fini reshare around. I ti en fot, en miscommunication ki ti annan dan letan pe call ki'n mal konpran non. So, i pa ti sipoze lo progranm. I pa sipoze lo progranm. Yeah. Voilà en pti pe dan lazournen le 15, ki pou annan apre lanmes, pake aktivite ki pou annan la menm la dan rezyon kot legliz i ete, apre pli tar, ver 6 er, desann anba kot Tarouza, kot La Passe, kot menm aktivite, kot bazar i ete, tou bann keksoz i la menm. Le 16 out, prezan nou koz en pti pe lo nou lanvironnman, byensir, pandan lamars eco environmental. So, le 16 pou annan Eco March, ki pou ganny organize pour raise awareness pour climate change avek ozone protection. Sa i primarily par bann manrmay lekol ki zot in ganny demande pour fer sa lamars. I ti sipoze konmans, mon krwar, bor kot lekol pour ale ziska bor kot, mon pa sir si kot La Passe ouswa si pou kontinyen pli devan. Sa i zis en aktivite pour raise awareness around sa. Si mon demann ou, Colin, La Digue, letan nou pe koz lanvironnman zisteman, ki mannyer lentere i ete lo sa size lanvironnman? Parey ou konnen, an se moman La Digue i annan en bon pe konstriksyon ki pe ganny fer. Bon pe polisyon tou. More or less, more or less, ki pe increase. But still, i annan en gran parti zil ki still ganny untouched, mon kapab dir, akoz letan ou get La Digue, i ganny separe an de, en kote kot most konstriksyon i ete very loaded, apre lot kote zis lanatir. So, lo kote lanvironnman, mon krwar i annan a lot of awareness ki pe ganny fer around bann keksoz lanvironnman. Se ki fer mon demande, mon gete si zot vreman aktiv, en pe parey Mahé, annefe partou dan lemonn. I annan en bon pe protestasyon osi, lo sa zafer sanzman klima. Bon, mon pa konnen Mahé, Sesel an zeneral, nou pa ankor ariv lo sa nivo, me selman nou vwar ta lentere ki ganny mete. Yeah, and nou konnen La Digue i en zil ki i son lanvironnman ki atir touris, i atir bann viziter ki vin lo zil, so si nou pe detri li, i detri nou lekonomi lo zil osi. Annefe, dan La Digue, back in the years, si mon dir 10 years ago, petet, ti pli dan son leta natirel ki la, ki nou war en ta devlopman ki'n ganny anmennen, nou tant pour swiv en pti pe bann nouvo trend konmela, nou anmenn bann keksoz. E byensir, sa, byensir, nou pe koz Eco March, Environmental Eco March, le 16, Bazar Digwa i kontinyen osi, e apre, nou pou annan pre-party, en project pre-party. Project Y pre-party. Project Y. So Project Aurora i en event ki mon ti organize back then, almost like 10 years ago. Wi. It was a series of beach party ki ti ganny fer lo La Digue. Apre, up until 2016, 2017. Apre, mon pa'n tous ditou akoz mon ti kit pei, mon ti ale pour study. Ou'n al etidye. Apre, yeah. Personn pa'n pran sa? Yeah, apre letan mon'n tournen ti COVID, ki ti'n tape for like 2 years. So mon deside, why not? Vi ki pe al fer 10 an since the first one ki nou ti fer back in 2014. So mon pou zis fer like en pre-party during 15 Out ahead of sa actual one ki pe ganny fer Desanm. Ki ou fer ladan, Colin? Donn en pe plis detay. So basically, i en beach event, parey en, normalman, i en mini party lo, pa mini, i en beach party lo li menm ki pou annan bann diferan entertainment. Entertainment, sirtou par bann zenn, ki kapab annan bann fire show, ki kapab annan bann dance show. DJ Fiesta. Yeah, i annan bann DJ Fiesta, tousala i ale ziska like granmaten. Yeah. Alor, la in arete, savedir sa ou pou fer li, it's a pre-one. It's gonna be a pre-one ahead of sa enn Desanm. Sa enn Desanm. Konmsi en preparasyon, dot mo ou pe dir la. Yeah. Zis pour donn en pti avangou, vi ki pa'n ganny fer pour en bon pe letan. Vwala. E avangou, savedir pa mank sa enn, en. Sa i le 16, sa pa mank li, keler, Colin? So, sa enn i sipoze konmans from 7 er pour ale ziska 2 er bomaten. Bizar, swa sa pou ganny dife, bann zafer pou ganny byen, bann keksoz. Selman, be careful, en, kot dife i konsernen, be careful laba, met en pti pe alekar zis pour get sa bann demonstrasyon dife, parey nou dir, e sa i le 16 sa, si ou pe anvizaze monte, monte avan le 16, pour ganny sans vwar sa pre-party. It's like a beach party, me selman sa en avangou, apre i a ganny kontinyen lo Desanm, apre tou le swar, parey nou pe dir, Taroza osi tou le swar, li, i annan son progranm aktivite an kolaborasyon avek komite le 17 Out. So, zis pour mon klarifye en keksoz, although i en beach party, sa pre-party pa pou really en beach party, i pou ganny fer lo sit bann aktivite 15 Out menm kot pe fer, sa enn Desanm ki pe fer lo lans menm. Sa enn Desanm ki pou lo lans, sa enn i pa pou lo lans. Sa enn en avangou, sa enn. I zis en pre-party pou ganny mete ansanm ek bann aktivite 15 Out. Dan bazar? Kot sit, kot bann aktivite i pe ganny fer. Korek. Apre, le 17 Out, fashion show, live band show by Acoustic Band. Apre, nou pou annan Bal Bobes, featuring Tropical Star Band, guest artist. Pou annan osi bann, Taroza Restaurant osi, i pou pran. Kote ki bout komite i antre la? So, bout komite i pou antre lo kote bout Acoustic Band and so on. Bal Bobes i sipoze ganny organize separeman par, mon krwar, Anse Réunion FC. Sa i apar sa. Yeah, selman still i tonm anba parasol komite. Apre sa, artis ki pe perform kot Taroza. And apre mon krwar kot Avalanche, sa zour swar ti sipoze annan en glow party ki pe ganny fer par entertainment par Koki avek Richie B. Sa i pou kot Avalanche. Sa i pou kot Avalanche, yeah. Si ou pe swiv nou la, ozordi bomaten, nou pe nonm bann diferan aktivite par zour ki pou annan, ki ou gete mannyer ou kapab met ou lekor. Vwala, nou met en pti pe progranm lo televizyon pour ou konnen mannyer ou pou debrouye depi le 14, 16, 13 ziska le 18 Out. En pti pe, nou'n ariv lo le 17, fashion show, kote i pou fer li? Kot main site i ete. Kot main site i ete. Li zour aswar sa? I pou aswar. Lamazorite bann aktivite pou konmans dan bann, from 6 er dan lazournen, pou annan sa bazar, kot dimoun i kapab vini, pou annan DJ entertainment ki pou konmanse from midi 1 er, sa pou ale ziska aswar. So, i annan dimoun ki pou pe roam around, ki pou annan bann stall, ki pe vann bann manze, bann labwason avek bann lezot keksoz. And then, mostly, bann main aktivite pou konmans from 6 er an montan. 6 er an montan. Unless ki i bann sport activities, ouswa sa i koumans, sa pe fer lizour. Pe fer lizour. Yeah. Colin, mon anvi konnen lekel Acoustic Band, pa akoustik, Acoustic Band, lekel zot? Acoustic Band i en group zenn ki baze lo La Digue menm, ki zot abitye perform, mon krwar, dan weekend, anba. Nou pe dir bann zenn marmay la. Yeah, yeah. Ler ou pe dir akoustik, i napa nanryen pour fer avek akoustik, oubyen i annan pour fer avek akoustik, selman zot zis dir apel li akoustik? Mon pa sir si zot zwe zis akoustik, but selman i annan bann diferan lanmizik, bann cover ki zot fer. Yeah. Me lekel ki'n idantifye zot, zot, akoz la premye fwa mon tann sa band, Acoustic Band. Yeah, mon pa tro sir, mon pa 100% sir. lekel egzakteman, selman zot baze lo La Digue. I annan bann dimoun ki pe text nou ozordi bomaten, nou pa le mank zot, i annan ki dir, bonzour Carol ek Colin, bonzour osi. I dir, mon ler mon mont La Digue, fodre mon ganny sa bon kalou, akoz sa letan mon pa war ni wiski, ni labyer, asire ki kalou dou pou annan Colin kalou. Akoz en dimoun ki paret, i paret i pe monte. La mon krwar nou. Akoz ou pou ganny problenm la. La mon krwar ou pou bezwen fer sir i annan kalou dan kalou dou, kalou for, fodre i annan. Fodre i annan. Fodre i annan, akoz la pou ganny problenm, akoz i dir sa zour, i pa bwar nanryen apard ki kalou. I bwar zis son kalou. I bwar zis son kalou. Kalou dou La Digue, byen bon. Msye, madanm, manmzel, fer sir i annan. E bon, peye. Nou a fer sir i annan. Fer sir i annan pou dan bazar, si i annan sa. Ya. Li pou ganny mete dan bazar li. Wi, korek. Mon ganny dir la, pa si ou pou monte, si ou pa tro tarde osi. Pase pran ou tiket akoz Cat Cocos osi pa pe vin zwe la, li akoz li osi i fully booked dapre mon konpran, pour lafet La Digue. Se moman krwar Cat Cocos i annan bann schedule an plis ki in azoute, en. I pe fer extra. Ya, i pe fer extra pour, mon krwar, le 15. So, mon pa sir si in plen or not. OK, OK. Savedir, si pas en pti kou kot lasose, oubyen donn en pti call, ouswa al online, gete ki mannyer keksoz i ete, e ou a kapab bookte ou tiket boner, zot envit dezapwentman, letan in ariv dan bann 13, 14 out koumsa. I annan ki dir, bonzour, bonzour, i dezapwentan, akoz lannen pase ti annan plis stall zouzou ek lenz ki manze. Colin, lannen pase ti annan plis stall zouzou ek lenz ki manze, sa lannen mannyer keksoz pou ete? Pou annan plis manze la, sa lannen? Bon, i annan quite en pe stall pour manze. Pour bwar, i annan en pe. Pou annan pour tou dimoun. Yeah, exactly. Pou annan pour tou dimoun. Pour tou dimoun. Savedir, i pou annan pour tou dimoun, pa bezwen tro dezapwente kanmenm la, kekfwa sa bann keksoz ki nou ti vwar lannen pase, kekfwa komite in, zot in fer sa remark pour zot amelyore lo sa enn lannen, bann keksoz ki ou war, kekfwa bann konplent ki'n vin devan zot la, parey sa enn i dir, i ti la, ti napa ase sa, mon mazinen kekfwa la zot pe asiz avek zot bann dimoun, zot ganny en meeting avek bann dimoun ki pe al dan stall. Wi, wi, wi. Pour fer sir i annan dekwa. Wi, wi, wi. Kot manze i konsernen, wi, wi, wi. Nou'n fer sir ki at least i annan ase varyete lo kote manze avek bwar sa lannen. Ou pa konnen konbyen stall manze ou pou annan? Stall manze up to 10, mon krwar. Up to 10 i annan. Up to 10 stall manze. I kapab plis osi tou, but so far ki mon konnen i up to 10. Up to 10. Yeah. Pa chicken and chips, non? Non, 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 non. I annan bann manze diri, bann kari, i annan bann manze, par egzanp, bann keksoz grill, kari burger, zourit, yeah. Burger tou lo progranm? Yeah. Pa tro nou, ha. Me selman asire, i pou annan dekwa parey Colin in dir, bonzour, demann li ki dir, nou nonm bann aktivite dife, sa avangou, i dir ou vi ki divan vann swet pou for, ki mannyer keksoz pou ete ek sa dife. So, tou bann keksoz koumsa nou'n fer sir bann prekosyon i ganny met an plas, bann zafer safety and so on. So obviously, when it comes to dife, nou pa pou kapab fer bann full fire show konmsi ki pou al parey lo en gran splander, nou pou fer li more or less pti pti, an prenan kont parey ou'n dir, i annan divan vann swet and all of that. So nou annan en meeting ki nou sipoze pe meet up le 12 ansanm avek DRDM, ansanm avek kot lapolis and so on. So sa zis pour nou run check tou bann keksoz pour fer sir tou bann mezir safety an plas. Avan nou al lo dernyen zour, Colin, konman ou dir lapolis, zisteman, nou konnen tou le 15 out ki mannyer keksoz i ete, parey nou dir La Digue i plen, i annan en ta dimoun, selman keksoz ki nou veye, se ki toultan nou tann en move maler, toultan nou koz en pti pe lo kote prekosyon, nou konnen zot ganny lasistans lapolis, zot ganny DRMD, Marine Police, Marine Police, en pti pe, mannyer keksoz pou ete sa lannen? Mon krwar i more or less the same mezir ki ti ganny pran from lannen pase, ki pou ganny enplimante sa lannen, akoz lannen pase nou pa'n tann okenn aksidan, okenn problenm. So, more or less, si sa in marse, i pou ganny enplimante more or less the same sa lannen. Avek bokou konstriksyon, por osi i en pe... I annan en bon pe konstriksyon lo zil an se moman, sirtou dan semen. So, pour dir laverite, sa i enn mon bann pli gro konsern, ki lo kote semen, i pa ankor 100% fini. And i annan lot dimoun ki pe vin lo zil, en bon pe ki pou lo bisiklet, sirtou aswar, avek bann tou, yeah. So, mon pou zis pas mesaz avek piblik ki zot bezwen pran prekosyon. prekosyon, sirtou dan semen aswar, letan zot pe vin lo zil. Apre, i annan dimoun ki annan tandans pour pran bann lezot bato pour vin La Digue. Va-et-vient, bann lezot pti bato, annou dir bann pti bato pirat, oubyen annan dimoun ki annan zot prop bato, leisure boats. Mon krwar sa pou ganny heavily veye, sirtou par Marine, akoz lamazorite bann aksidan ki'n arive avan sa ti related avek lanmer, and lanmer right now i pa dan en bon kondisyon avek van swet and everything. So, mon krwar tou bato ki kite i pou bezwen alert, mon krwar, lotorite and so on ki pou donn zot go ahead si zot pou kite ouswa non, ouswa si ou bato ou'n ganny demande pou anmenn, ou bato ti sipoze anmenn tel kapasite dimoun, ou bezwen stick to kapasite dimoun ki ou ti sipoze al avek. E ou sipoze sa kaptenn sipoze annan license, sa skipper. Correct, correct. And pa ti sipoze pe cross between zil aswar and so on. Ki pou poz plis threat pour bann dimoun letan zot pe cross. E zisteman, mon met sa teks an liny avek sa ki nou pe koze, kot prekosyon i konsernen. I dir, bonzour Carole ek ou envite, mon swete napa okenn aksidan oubyen dimoun ki perdi lavi sa enn lannen. Nou pa pe swete. Parey Colin i dir, pandan bokou, bokou lapolis, pandan bokou dimoun ki la, ki pou pe veye, e si nou konnen nou, parey nou pa dan lepase, si nou konnen nou bwar en pti pe an plis, nou pou desann Praslin, swa nou pou desann Mahé menm zour, plito nou reste. Plito reste lo zil, nou desann apre zot desann lannmen. Pour evit okenn keksoz. Colin in dir la, lanmer i serye la deor, en. I dominer, Colin in desann yer, i brouye, i pa zis dominer, i brouye, azite parey nou dir lo sa lanmer. Alor, plito nou pran plis prekosyon. Sinon, si ou santi ou kapab desann, ou desann. Sinon, zis pran bato ki anmenn pasaze, Cat Cocos, mon krwar li menm, Cat Rose, enn ler, li osi, i fer sa bann parkour, zis pour evit sa bann keksoz, konnen ou pou al anmenn en bato sorti La Digue pour al Mahé, e ou en pti pe, parey dir, tipsy, parey nou dir, en pti pe soule, soule, zis pran en pti pe prekosyon akoz tou le lannen nou ganny dir pour dir, mon krwar i vin en moto sa. Ki en zour fodre Van Swet, tou le lannen fodre i pran son dimoun avan i arete. Toultan i koumsa. Nou pa pe swete pour dir sa enn Van Swet i pran son dimoun apre. Sa la nou bezwen fer sir. Nou bezwen fer sir, sirtou lo kote La Digue. Toultan i ariv dan sa bann ti ler la, bann ti fernwar la. Wi, letan lanmer i lo son pik osi, i deside, swa i anvi bato, swa i pran lavi dimoun. I al avek, alor pran plis prekosyon pour sa enn. E apre, i annan bann dimoun ki'n demande, Colin i dir pa konnen. I dir, i esey met lo komite ankor, sa poto lagres, Colin, nou pou ganny bate. Dimoun pa vin pour poto lagres. So mon krwar ou bezwen koz ek komite pour fer sir ki zot annan poto lagres, si zot mete. Fer li, zot met li, met li anler lo top priority. Letan zot zwenn pour dir sa poto la. Kalou avek poto lagres. Poto lagres ek kalou, i fer de. Kannar, mon pa konnen, taye kannar, mon pa konnen, Colin pa konsidere, me selman i annan de pri top priority pour li mete, mon mazinen, akoz poto lagres, akoz sa pti dil anler, letan zot, yeah, pour zot ganny en pti larzan an plis. Yeah. Me sa menm. Yeah, but selman throughout, pandan bann aktivite ki zot kapab partisip ladan, par egzanp, mon dir throughout sa bann zour, ki zot kapab partisipe pour zot kapab ganny, e ki zot pou ganny rewarded, yeah. Exactly. Ki bann pri la, apard larzan? I kapab be in the form of monetary, ouswa i kapab be in the form of lezot keksoz ki bann pe vann dan stall ki zot kapab gannyen. Parey mon konnen pour Project Y, sa i en keksoz ki i annan bann diferan aktivite ki nou fer throughout sa parti, and then keksoz ki dimoun i gannyen, nou reward zot. And bann aktivite sportif, par egzanp. So, i pa zis sa poto lagres ki zot pou gannyen. Mon konnen i pli gro, i pli gro sonm larzan. Poto lagres, wi. I laba. Me selman i annan bann lezot aktivite. Parey, i pe dir selman vini, akoz bann la i kapab zis met sa poto lagres, kan i konmans le 14, le 14 bomaten, ou war poto lagres in debout, you never know. Ou war zis konmsi vini pour gete, akoz ou kapab ganny sok ler ou vini, ou war tou pare, akoz, byensir, selman apre zot ava dir kan ki li i pou dan progranm, pour le moman i ankor an diskisyon. Par kont, nou al lo le 18 out, ki li i annan gospel show by en group Pentecost, i annan lavant Alankan, Bazar Digwa touzour lanmenm, Moutia, Bwa Ver, tre fidel, tou le lannen. Sa group, mon kapab dir, Bwa Ver, e apre nou pou annan DJ Entertainment, apre nou pou annan closing ceremony. Tou pou fermen. apartir Dimans le 18. Gospel Show, i annan en group Pentecost ki pou anime. Keler, kote sa enn? So sa enn pou ganny fer de bomaten, anba kot main site menm osi. Yeah. Mon krwar zot abitye fer, zot fer li dan Dimans parler. So la zot pou pe fer li sa zour Dimans during 15 Out. E apre nou pou annan lavant a lankan. Ki pou annan ladan? So lavant a lankan i normalman bann keksoz parey ou dir, ki annan kanna, ki annan sa bann zannimo ki zot anmennen, ki dimoun i kapab bid. Bid lo la, se menm en pti kabri ou ale menm, 500, 600 ou ale menm. Yeah. Ki dimoun i kapab bid lo la pour zot kapab gannyen. Ou pa ankor konnen ki pou annan? Mon pa ankor konnen kwa egzakteman ki pou annan apepre. Be sa i pou gou sa. Sa i pou fer Dimans le 18, fodre ou desann pour vin gete, ou pa konnen ou kapab sorti La Digue desann ek en bef Mahé, ou konmsi ou bid pour sa bef, you never know, en. Alor, sa, pourkwa pa? Ou vini Dimans pour lavant a lankan. Selman apard sa, bann lezot pti keksoz, bann legim fre, nou pe koz nou bouden, nou pe koz nou sosis sale, bann keksoz, sa pou annan. Sa pou annan. Sa i toulezour li. Sa toulezour i annan. Bon, sa i asire, i pou annan. Sa pou annan. Byen menm, bred lanmar, li osi, i en lot komodite li ki, sak fwa nou nonm sosis sale, i ganny asosye avek bred lanmar, byensir, pour fer sa bon frikase, bazar Digwa, e byensir, Bois Vert. Closing ceremony, Colin, nou koz keler osi? Mostly, most probably pou ferm around like 8 er, by 8 er diswar. By 8 er diswar, yeah. 8 er, letan i dir ou 9 er, fodre site in fini clean. Fini fermen, clean. Yeah. Pour dimoun retourn travay. Travay lannmen. Eski i pou annan menm lanpler avek opening ceremony ou closing ceremony? More or less, more or less, yeah. Apepre parey, menm group aktivite. Correct, yeah. Savedir, dimoun ki sorti Mahé, dimoun ki sorti Praslin, bann ki deza La Digue, apartir le 14 ziska le 18 Out, en detay, en levantay aktivite la, byen detaye, byensir, ki nou annan la devan nou, ki pou kapab, ou kapab konnen kote pour ete, e plis konsantrasyon, parey in dir, i kot lapas, byensir, pour kapab ganny tou bann keksoz. Pa bliye, lanmes le 15 Out, nou pa tro konnen keler, osito ki nou ganny detay, nou a les zot konnen pour sa detay lanmes, me selman, se menm sa ki fer lafet La Digue, se sa lafet Notre-Dame de l'Assomption. En lot kestyon ki dir, bonzour, eski, mon pa konnen Colin si zot in diskite sa enn, i dir, eski Paradise FM pou la parey avan, eski pou annan roadshow, akoz tou ti vreman entertain, sirtou bann dimoun aze ki vin dans devan. Sorry, mon koup ou la, mon pe get en progranm pour anba kot legliz. Mon krwar le 13 Out, from 6 er diswar, ki pou annan sa laprosesyon labouzi. Le 13. Le 13, le 13 Out. 7 er diswar pou annan sa praise and worship. Apre le 15 Out, pou annan sa lanmes 9 er edmi bomaten, kot Lagrot. Lanmes solanel, 9 er edmi bomaten. 9 er edmi, kot Lagrot, yeah, ki pou swiv par laprosesyon. Apre lanmes pou annan sa fancy fair ki pou ale ziska, pa 6 er diswar, 8 er diswar. 8 er diswar. Ki pou ale ziska 8 er diswar. Yeah. Sa pou ganny anime par Acoustic Band again. Acoustic Band. Acoustic Band, apre Jojo Bello. Jojo Bello. Yeah. Sa le 15, en? Vwala. Lanmes solanel, le 15 Out, apartir 9 er edmi. Byensir, apre le 13, 6 er diswar, pandan laprosesyon kot Lagrot, byensir. Alor, sa, si ou anvizaze pour ganny sa bout relizyez, ou kapab mont depi le 12, ouswa le 13 bomaten, zis pour ganny sa bout relizyez, ziska le 15 Out. Mon ti pe dir, annan dimoun ki'n text ki pe dir, bonzour, eski Paradise FM oubyen pandan roadshow pou la parey avan, akoz tou ti vreman entertain dan lepase, sirtou bann dimoun aze ki pe ekout lo radyo oubyen pe regarde lo televizyon, apre annan bann dimoun ki kontan vin danse la devan bann stall, tousala. Devan stall. Ou kapab konfirm sa, Colin, ou pa konnen? Lo kote roadshow, mon konnen i annan en diskisyon ki pe go on right now pour gete si zot pou really vini. SBC sa? Mon pa sir si zis SBC, selman i ankor still in discussion an se moman pour gete si zot pou vini. Final, most probably by end of this week, nou pou konnen. Letan zot in fini fer zot meeting, konkli zot meeting, yeah, me selman lanmes labitid an direk lo radyo. Yeah. Sa i konfirmen, sa i otomatik. Sa, wi, yeah. Sa i otomatik. Savedir, plizoumwen, pandan sa semenn, nou kapab donn bann dimoun en leklersisman, en update. Byensir, lo, parey zot ou'n demann sa kestyon la, i pa ankor asire. En pti kantite progranm ankor le 5, me selman, mon mazinen by pli tar, end of this week. End of this week, zot a kapab. Ki tou keksoz pou'n fini finalize. Tou keksoz pou'n fini finalize. Dir Colin anler Gro Ros kot Emilson pa manke kalou. Check. La ou zafer la. Kot Emilson i dir, kot Gro Ros anler, kot Emilson kalou. Check laba. Anmenn Emilson dan store avek son bann kalou, akoz i annan en text ki vini, Colin. Bann la pe asiste pour ganny kalou, en. Mon krwar ou pou ganny en bon problenm. Colin, ler ou al lo komite, i annan de keksoz pour diskite, selman kalou, silvouple, fer li en priyorite. La mon krwar i mont pli o ki gato kreol. Fer gato kreol. Mon pa ni pour manke pour mon dir ou, mon ganny mon gato kreol la bomaten, byen menm Colin anmenn mon gato kreol, mon pa ni manke pour mon dir ou, byen menm, mersi Colin pour sa enn. E byensir Colin, avan nou terminen, nou anvi konnen lekel, apard Lotorite Distrik, zot komite zot menm, lekel bann dimoun ki on board avek zot, zot bann sponsors, zot bann partener, lekel bann dimoun ki on board ankor avek zot? Mon pa pe kapab reponn sa kestyon 100%. Mon pa kapab reponn sa kestyon akoz ou pa tro, me selman bann lezot biznes prive, konnen La Digue i annan en ta biznes prive, be it lotel, be it guest house, be it tou zafer, tousala, selman zot pe partisipe, be it dan zot kote kot zot, selman zot pou partisipe pour ansanm avek kalandriye. Yeah, i annan, parey during sa semenn 15 out, i pou annan bann lezot aktivite ki sak dimoun pe organize kot zot letablisman and so on. And in terms of sponsor, sa mon pa pou kapab reponn sa kestyon, akoz mon pa 100% sure ki bann ki pe sponsor sa event. En pe travay avan le 14 out, en sel 13 ziska le 18, me selman mon konnen, akoz tou lannen zot fer li, e zot fer li tre, tre byen, sirtou lo kote spektak mizikal, lo kote manze, rafresisman. Sa napa pour nanryen pour trakase, sa ou konnen, i asire, epi son lanmes, byensir, tre enportan, pwen for, byensir, 15 out, se sa lanmes. Colin, okenn keksoz ki nou'n manke avan nou terminen? Mon krwar nou'n fini cover almost everything. Cover tou. Si annan okenn update, ou a les nou konnen. Si annan okenn sanzman, okenn update, Colin i ava les zot konnen. Me mwan, ki mon pou dir ou, ou ki pe anvizaze monte, pa tro tarde pour monte, Colin in dir plen. Kot Colin in fini plen laba. La Digue pe konmans deborde, alors monte deswit, fer sir ou ganny ou tiket dabor, apre rod ou landrwa. Sinon, mon pa konnen si nou kapab fer parey lontan, dormi en pti pe lo lans. Dormi kordgard, keksoz koumsa, mon pa konnen si nou pou ganny permisyon. Tousala i annan, i bann posibilite, en, akoz lontan koumsa ki nou ti fer. Colin, bokou mersi. OK, mersi. Pour fer letan. Mon konnen la, me in bat ou en pti gin yer pour desann kot mwan, me selman la ou pe ale menm. Mon swete ki en pti pe kalm la bomaten, pa pe fer domine. Sa lanmer la. I pou OK. I pou OK. All the best. Zot pa bliye met sa kalou dan top priority. I annan de keksoz pour met dan top priority. Zis pa bliye. Poto lagres ek kalou. Imazinen pa ke la, akoz ou pou ganny problenm, me ou ki pe dir poto lagres la. Be fer sir ou mont La Digue. Fer sir pa fer bann la mont mete, apre napa personn pour mont poto lagres. Tousala i konsern en kou. Alors, Colin, bokou mersi pour fer letan pour vini pour donn plis detay lo sa enn lafet 15 out pour sa enn lannen. Mon swete ki tou sa ki zot pe fer ziska le 14 out, i anvizaze fer, i marse, i kale parey nou dir, e ler i ariv pour opening ceremony, tou keksoz i OK, ou pa pe tay isi, ou pa pe tay laba, lo dernyen moman, tou keksoz i an plas, i an form. E bann vander osi, annan et rezonnab osi lo nou bann pti keksoz, ki lavant alankan, ki ou dan stall, annan en pti pe rezonnab lo kote pri, kote konsernen, apre tou, i en lafet relizyez, nou pa tro fer bokou biznes dan lafet relizyez. Colin, bokou mersi. OK, mersi. Konmsi mon mazin ou pe al lo sa lanmer la. Mon pa konnen taler, mon bezwen gete ki mannyer ou'n pase avek lanmer, me selman bon kouraz avek bann lezot zour ki vini zis avan 15 out. OK, mersi. E byensir, poukwa pa, nou met ou dan sa lanbyans La Digue taler. Nou donn ou Roule Roule Pti Arowa. Nou donn ou sa enn, nou ava termin avek sa enn, nou donn ou avangou, a deside si ou pou mont La Digue, byensir, ki pe vini 15 out, e sa osi se nou topik konversasyon.